Кӑвак ҫулӑмпа палӑртнинчен маларах тивӗҫтерӗҫ. Сӑмах йӑлӑм пирки пырать. Юпа уйӑхӗнче Атӑл леш енче ҫут ҫанталӑк газӗ ҫитмелле. Кун пирки Чӑваш Ен Правительство ҫуртӗнче ятарлӑ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Йӑлӑмра пурӑнакансем кӑвак ҫулӑмпа чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнчен усӑ курӗҫ. Тунти кунсерен ирттернӗ ларура влаҫра тӑрӑшакансем ҫак йышӑнӑва ҫирӗплетрӗҫ. Ҫапах та ятарлӑ канашлура асӑннӑ вӑхӑта тепре тишкерчӗҫ. Юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех ҫут ҫанталӑк ырлӑхӗ Атӑл леш енне ҫитмелле. Ҫакна тума пур май та ҫителӗклӗ. Йӑлӑмри ултӑ ялта 53 ҫухрӑм газ пӑрӑхӗсене иртнӗ ҫултах хывнӑ. Вӗсем кӑвак ҫулӑм йышӑнма хатӗр. Кирлӗ хутсене те йӗркеленӗ. Халӗ Мари Республикинче Какшамары станцине ҫӗклеҫҫӗ. Ӑна юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хута яма палӑртаҫҫӗ. Из 30 километров у нас сварено 26 километров. 30 ҫухрӑмран 20 улттӑшне ҫыпӑҫтарнӑ. Строительство ӗҫӗсем малалла пыраҫҫӗ. Станцин ултӑ блокне пуҫтарнӑ, операторсен ҫуртне ҫӗклесе пӗтернипе пӗрех. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне станцине тӗрӗслесе пӑхма палӑртатпӑр. Чӳк уйӑхӗн вӗҫӗ е юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ. Йӑлӑмра пурӑнакансене паллах ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чи кирли – палӑртнине пурнӑҫласси. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.